Тахана октябрь беттан 9-гӀа де ду. Ӏуьйре хьа а даьхкина, метта тхайн болх беш доккхуш ду. ХӀинца со метта сели дукъ лаьтташ ву, уггар лекха точки тӀехь. Эккхар хьа а богӀу хӀинца. Хьехалгире дӀо вай баьккхина некъ хьа а богӀу, йоккхаш хулани. Йоккха сели тӀехула. Иштта дӀа юха чу болало. Иштта дӀа чу. И дӀо хьагуш ерг зингал ю. Йимма де а ваьлча, бици ю тӀаккха, кхери тӀе ю тӀаккха. ГаланчӀожа ара волу, моч олуш волу церан кӀотар йолчуьнга. И дӀо хьагуш дерг кхайба корта бу. ХӀара мотт корта бу. И дӀо тӀехьанаг бӀаьсталан бу. ХӀинца хӀара йолуш йолу трактор. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Бисмал даьккхина Делан цӀарца, Дала мукъалахь. Кей некъ баккха нийят долуш. Кей йолчу агӀо нарезка дӀайолалуш дагахь ю кхара трактор хӀинца, Дала мукъалахь. ДӀаволало! ДӀаволало! Ахьмад! Иштта дӀаволавал! Со иза хьалхавер ву. Алхьамдулиллах. Дала мукъалахь. Дика некъ хир бу кхуза хӀинца. Цкъа а машен некъ хила меттиг яц. ГаланчӀожа кӀоштахь хилла ца Ӏаш, Нохчийчохь ламанца йолу меттигаш. ХӀара цхьа кей мохк бара, тӀебоьдуш некъ боцуш. И санна. Дала мукъалахь. Дела шен дуьхьа некъ боккхур бу кхойцига. Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх. Дала аьтту а бойла, Дала ка а йоккхийла. Иштта меттиг хьалха ширачу заман чохь баьккхина хезча, некъа тачана тӀе а хӀоьттина лаьтташ ву со. Иштта цу тачана тӀехула хьайогӀуш, Кей-мохк юьхьара а лаьцна, Кей-мохк юьхьара а лаьцна хьайогӀуш хӀара бульдозер ю-кх. Цхьа ах сахьт сов хан ю-кх кхойша дӀаволавелла. 100 гӀулч сов букъ яа йитина иштта дӀагӀерташ ю-кх хӀара. И дӀо тӀе а хьагуш берг ГаланчӀожара тӀекх богӀу некъ бу. Ой, иштта чу а дийцина, иштта дукъо дӀахьош. И дӀо коьрта букъ дӀадо дезаш ду. Цигахь йолу аьтту болчохь хьаладовла дезаш ду аса. Шена хӀоттам дӀатабелла лам чохь. Цхьана иттех дийнахь иштта йоцчун яра кхузахь. Алхьамдулиллах, тахана чӀогӀа хаза ю, селхана иштта хаза яра. И до хьагуш болу некъ ГаланчӀожера Эккха бохуш болу некъ бу. Вай луччах баьккхина хир болу. И шор беш, ло тӀе хьаладевлла тхо хӀинца. И дуьхьал лаьтташ болу лам СелетӀа лам бу. Цу тӀера чу догӀуш долу дукъ СелетӀа дукъ ду. А меттиге ахьанех чу а боьрзий, аса дияр Ӏин чу, Зингалли, Бици, КхедатӀе олуш йолу, Эккха чу йогӀуш йолу кхо юрт хадеш, дӀо ГаланчӀожа дегӀа болий, дӀо дегӀа ГаланчӀожа чу буш болу некъ бу вайн гуш. ХӀинца вай хӀара бухахь хьагуш болу некъ, вайн бухахь хьагуш болу некъ, вай Лахке дӀабуьгуш болу некъ бу. Меттигахьа гола тухийла йина иштта. Дога трактор хьалаяьккхина хӀинца. Дуьхьал хьала а яьккхина иштта, 30-40 метр меттиг яри, некъ баккхаза. Цига хьала а яьккхина, ахьане болх беш ю. ТӀаккха некъа кхаьчча, хӀара ду. Вай уже, и трактор уже цу тӀехь лаьтташ ю. Цхьа некъа кхаьчча, иштта дуьхьал чу доьдуш хилла, и чӀогӀа ирхо йолуш дара. Важа и дӀо трактор йолчухула дӀадоьдуш дара. Вай и догӀа и серпантин йина, чӀогӀа плавно, цхьа а подъём хӀума йоцуш, хьашт ма-дду воьрзийла а еш. Цига хьалабаьккхина и некъ хӀинца. ХӀокху тачана тӀехула. ХӀара и дукъ ахь а дан йиш йолуш ю. Дехьа дӀаболуш болу некъ, аьрру дӀаболуш болу некъ, таьӀна бу йоху дукъал. ТӀаккха хӀара дукъ ахь а хаьина. Кхузахь цхьана кепара ирхо хир яц, Дала мукъалахь. ХӀунда чӀогӀа дика некъ хир бу кхунах, Дала мукъалахь. Иштта хьал ду кхузахь. Цхьа некъ иштта догӀа басах, хӀинца хьагуш бу буй. Ткъуьйсти гӀовги цига чу боьдуш хилла, важа йоккхуш Ӏабуш хилла. Зингал чу буш хилла яра, юха СелетӀа дӀабоьдуш хилла. Тахана октябрь беттан 26-гӀа де ду, нийсса бутт хьалха сентябрь баттахь, хӀинца лаьтташ волу коьрта тӀе хьала а девлла, лома тӀе хьала а девлла, кху ломахула дӀа. Иштта аца. И дӀо коьрта тӀе хьала а девлла, цу дукъ тӀехула дӀа. Лахке, посте, цига дахана йира тхо, некъа хьовш. Юха догӀуш шайна, хӀинца хӀара хьагуш йолу некъа тача тӀехула хьадаьхкира тхо. ХӀинца дехьа, сехьа, массанхьа хьаьжча, хӀокхул гӀорехь кхин некъ дӀабига меттиг яц, кхузахь хӀара уггар гӀолехь карий суна. ХӀинца кху тӀехула дӀабига Ӏалашо сеца, лаьцна. Кху буьххье хьаладовлуш ду тхо хӀинца некъ боккхуш. Йо меттигахь дӀасакъаьсташ бора, цхьаъ иштта чу боьду, Зингал йолчу агӀор. Важа аьрру агӀор дӀа а боьдий, Ткъуьйсти, Вовги, Хьеги йолчу агӀор дӀа а боьду. Цхьайолчу меттехь гӀаш ву шуьйра а болуш. Тача бора. Цхьайолчохь жимма къахьега дезар ду. Нагахь йоккха вай билгалъяьккхинчу йоккха маршрутий диканиг хӀун ду хьуна аьлча, кху некъа тӀехь хиш дац, текхаш яц хӀара меттиг, чӀогӀа а ю, аша йолуш. Ломан дехьа тхо даханехьарий, цхьа а серпантин ца еш, хьала дехьадовлур дара тхо. Но хӀинца хьадола дезаш, аса лома тхуна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, эцу серпантинчохь. А дӀаваьлла мел, дӀабаьхьа мел Ӏутта, дӀа чу оьхуш, чу оьхуш, иштта меттиг тӀеда йолуш. Иштта текха а текхна лаьтташ бу и лам, цига баьхча цунах некъ хир бацара. ХӀинца вай Дала мукъалахь, хӀокху меттигахь, хӀокху тачана тӀехула хьалавоккхур бу и. Иштта шин басе юкъахула, шин берда юкъахула. И дӀо лахахь хьагуш бу вайна вай хьабалийна некъ. Трактор хӀинца иштта хьаба 300 метр, мел чӀогӀа 200 метр бухахь хир ю суна гена йоцуш. Иштта хӀума ду кхузахь. Тахана, Дала мукъалахь, аса тишлар хьалаяьлла хьайогӀуш йолу экскаватор и бульдозер тӀехкхуьур ю, йоккха некъа тӀе вай хӀинца кей дӀаболийна некъ бу кху тӀе. ТӀаккха Дала мукъалахь цу шинга а, йоккханга а, йоккха а техникига а кху тӀехь болх бойтур бу, хӀокху тӀе со хьалавалалц. Кху тӀе со хьалаваьллачул тӀаьхьа цхьа бульдозер, экскаватор аса хьалха леррина ма-хиллара, Зенгал йолчу агӀор, ГаланчӀожа йолчу агӀор дӀа чу йолуьйтур ю, цигара и серпантин хӀума дӀа а йоккхуш, хьалха вай баьккхина хилла некъа валан и та беш. Пхаьшшимма мо цхьана бульдозерца иштта кхузахь нарезка йийр ду Дала мукъалахь. Иштта сурт ду кхузахь. Иштта хӀокху тачана тӀехула хьалавала везаш ву-кх со. Эс бола гӀо еш хьахезаш ву бульдозер. Цхьа жимма меттигахь къахьега дезар ду тхойшинна. Хьуьнан юкъера ала валлалц. ТӀаккха Дала мукъалахь дӀахецар ву. Хьалха.